Kamin. Bye-bye. Hoy. Bye-bye. Holdingan na kano, asa nagdi pagkakatangan ay. Pagkakatangan di manok. Ayun na yun, ya. Ha? Sudah niya. Matan? Buatan ko mo pay sigarilyo kung may isa. May isa stick. Iyan, anay mo.